Nyob zoo ib tsoom kwv tij neej tsaa suav qhov dlawg na. Muab mej lub caij lub nyoog lug koom nrug rua kuv nam kab pum toj sab es kuv yuav tso yawm kwv tij kws nwg thaam tug Nyaj Lauj nyob rua teb chaws Nplog yuav tau cov lug ua quas puj lawm lug txug rua teb chaws nuav tes ub yuav quas puj tim ub tes kaab laug xiv tes laij qaab raub qaab ha le tes nyob tsi taug tes moog nrhaab ceg rua Moob Nplog tes puab coj moog aim lawm. Puab coj moog aim coj moog ua quas puj le lawm tes chim sab heev, nwg rov qaab tuaj thaam dlua ib zag ntxiv, yuav kom ob tug thim nyaj tuaj, yog tsi thim nyaj tuaj tes yuav muab paum peb saib no tes peb tes tsi pum qab ha tes tog saib paum xwb las kwv tij Moob. Tog saib paum, seb paum zoo le caag na. Npaaj sab tom ntej nuav yog ob tug tsi them nyaj tuaj tes peb yuav pum paum, qha le nuav rua suav qhov dlawg paub. Mej cov caum caum kuv tes mej yeej ca sab quas ntsoov tas muaj ib nub tes yuav pum paum tshab xwb no tes mej txhaj caum kuv ua luaj kwv tij Moob. Es muab thaam le nuav rua peb saib es kuv yuav tso cov lug nwg tuaj thaam hab kuv yuav noog nwg ob peb lug lug hab, es peb suav qhov dlawg soj qaab noog nwg cov lug nuav rua tod na kwv tij Moob na. Ok, thib no tes kuv kaw ib lawm na, koj muaj dlaab tsi tes thaam ntag lauj, seb koj yuav pib zaaj twg tes pib tuaj es muaj lug dlaab tsi no los kuv mam le nug koj na, seb koj thaam dlaab tsi tes thaam tuaj lauj. Nyob zoo yog cov pum toj siab. Hnub no kuv yuav kaw ib co ncaj qha mus rau tus Nyiaj Lauj tau dag kuv cov MoneyGram es nws tsis yog coj mus nrhiav kawv txeg kev tse rau nws na. Nws coj mus nrhiav kev sib tsoob sib lawg nyob hauv Phoos Xab Vam ko. Ib txhij kuv paub nws thaum xyoo 2024 rau 25 los rau 26 na, kab pum. Kuv xa nyiaj ntau rau nws lawm ua li hnub ib ko tag na, ze 30 phav dollar na. Es hnub no na, nws ntxeev siab rau kuv, nws tham hluas nraug Muaj Tsaub tseem coj me nyuam mus kaus tom clinic, hluas nraug tseem poob nyiaj poob txiaj. Hnub no nws yuav tsum them kuv tej nyiaj MoneyGram ntawd tuaj na. Yog kab pum rau qhov tus poj laib no na, hnub kuv ntsib nws mas nws txom txom nyem mas npaum li daum rau xub nyob rau qhov rooj txuas xwb na. Es tseem mob kab npaws, niaj hnub mob kab npaws. Nws tau kuv nyiaj kuv mam cawm nws, hnub no nws ntxeev siab kuv qhov thib ib na yog kab pum. Nws tham nws yeej tuaj tos kuv puag Thaib teb na. Peb yeej mus ncig Xoom Vib Nais qhov no li ib tug YouTube tham, peb mam los txog Vias Cas. Nws mam los tsa tes tag nws rov qab foom rau nws. Yog tias ib hnub tom ntej no nws ntxeev siab rau kuv kom nws ua nws lub neej mas kom pluag kuj na, kab pum. Peb mam mus ua daim ntaub ntawv khuj maj, es mam mus ntxiv tej ntaub ntawv no. Nws tsis nco tej ntaub ntawv no, kuv xis, tus nrog kuv mus los xis, nws ib ob tug dab laug xis, nws xis tib si na. Muaj ntaub ntawv mus ua ntaub ntawv es yuav khiav ntaub ntawv tuaj rau sab ntuj tim no. Hnub no kuv yuav hais kom nws them kuv cov MoneyGram no tuaj. Tej nyiaj nws hais tias nws muaj txog xya yim caum lab, tej nyiaj ntawd yog kuv tug xwb, nws tsis muaj dab tsi. Hnub kuv ntsib nws txom txom nyem pluag pluag twb tsis muaj nyiaj yuav mus tso dej rau nws lub ce kom noj qab haus huv. Nws hnub no nws tau noj tau hnav ntawm kuv cov nyiaj MoneyGram no na, nws mam li tsab zag tuaj nyob rau hauv Phoos Xab Vam no mam li dawb hluas nraug. Kuv thib ib ces yeej yog hnub no tau lais khauj zoo tshaj qhov no thiab kwv tij Hmoob na. Kuv hais cob tsoom rau tus ib yog tus poj laib Nyiaj Lauj no thiab tus Pov Yaj thiab tus Zeb Muas no thiab. Ua ntej nws yug nyob ntawm Npab Hav, nws mam mus yuav nws thawj tus txiv yog txiv Hmoob Vaj nyob rau lub zos Noog Phwm na cov kwv tij na. Hnub no tus txiv Hmoob Vaj koj yeej hnov lawm, koj yeej paub tias nws tham kuv. Hnub no nws ua paj laib ntawm koj, nws yeej dawv hluas nraug koj thiaj muab nws rau ntawm lub zos Noom Phwm koj rov qab los nrog nws niam nws txiv nyob, nws tseem ev koj ib tug me nyuam los yug thaum no koj tseem tuaj nqa thaum yug muaj 3 hlis rov qab mus rau koj tu lawm tus kwv tij Hmoob Vaj. Es kuv hais no rau koj, hnub no koj tus poj laib no yog ib tug poj laib tsis zoo, yeej deev hluas nraug ua ntej, koj yeej paub koj thiaj muab nws rau, koj thiaj tuam ib niag mus nyuaj qhuav rau nws los ua neej xwb. Hnub no nws los ntsib kuv, nws dag kuv mas npaum ub npaum no. Hnub no kwv tij Hmoob na, tus poj laib no nws yuav tsum them kuv cov nyiaj mas nws nkuaj tuaj kom tag, nws tsis them mas kuv yuav muab nws lawv kom txaus nkaus tag lawm ntawd. Thaum tawm 2025 no nws twb tab meeg deev hluas nraug, nws thiaj mus lauj tus me nyuam nyob Phu Xu los ntawm tus Pov Yaj no yog ib tug nav loob na, yawg Kab Pus na, ib tug nav loob, ib tug nav loob Pov Yaj nyob Phu Xu. Hais rau tus nkauj tus muam yuav tus Pov Yaj na, tus Pov Yaj no tsoob tus nyiaj lauj na na. Pov Yaj tus qau no tsoob tus nyiaj lauj no, Pov Yaj poob 3 laj rau na, tus niam ntxawm na. Ho Pov Yaj tsoob tus nyiaj lauj no lub pim na, Pov Yaj poob 3 laj 8 na. Es nws tsis muaj nyiaj them, nws tseem los muab nyiaj qab nas nyiaj qab tsoo rau koj mus them tus nyiaj lauj los lub pim na. Tus niam ntxawm, kuv hais li no, kav tsij hais kom neb ob niam txiv tuaj mus muab tus nyiaj lauj no lawm kom tus nyiaj lauj no them koj tus txiv nqi phev, nqi phev rov qab thiaj li xoom khuav na. Es txhob cia nws dim. Hnub no tau tsoob nws mas kom muab nws lawv kom ti nkaus. Tus poj niam no yog ib tug poj niam tsis zoo, poj niam tau noj tau hnav muab nws lub pim lam teb lam chaw lam rau hauv cov niag tub hluas ko xyov Pov Yaj Nav Looj, xyov koj tsoob nws los yog pes tsawg, koj tuaj tawm qhia saum no, saum social media na, koj tsoob nws qhov twg rau qhov twg, tsawg lub npab phav, tsoob nram nws qab viv, tsoob tom hoob nab, tsoob tsawg tej, es nws thiaj muaj ib tug tsaub neb tseem sib xu hoob pes cai coj mus rho tus me nyuam no tawm. Pov Yaj na, hnub no koj yog Nav Looj, koj pluag txom txom nyem na, koj tseem muab koj tus qau mus tsoob nws lub pim, koj tseem poob 3 laj rau 3 laj 8 tib si. Koj nco ntsoov kuv cov lus na, yog koj heev tawm plaws tuaj mus dig nws lub, koj tsoob nws qhov twg rau qhov twg. Tsis tas li ntawd, Pov Yaj na, nej koom noj kuv cov nyiaj mas koj ib tug thiab Pov Yaj. Nws hais tias nws tsis tau laig kuv tej nyiaj, nws muab kuv cov nyiaj liab nej mas nej laig tag kom nej mob plawv hauv qwv tuag tib si. Tsis tas li ntawd koj tsis yuav nws, koj tseem poob 3 lab nyiaj rau nws, rau nws lub pim thiab. Ces qhov no ces koj tsoob nws lub pim ces koj poob 3 laj 8 na Pov Yaj. Tsis tas li, kuv hais rau tus Zeb Muas na, tus Zeb Muas, lub chaw xauj, nws tuaj xauj na, koj yeej tuaj nrog nws pw ua niam txiv tas hnub tas hmo, koj tuaj khawb kub pem qaum tsev na, koj nqa zaub mov tuaj nrog nws noj nws pw, nws hais tias nws tsis tau laig kuv tej nyiaj, hnub no kuv rov qab foom rau koj nrog koj tus poj laib no koj mus ua neej na. Neb laig kuv cov nyiaj tas mas kom neb mob plawv hauv quav, neb tsis zoo ua neej na. Tus Zeb Muas na, tus poj laib no, neb kav tsij them kuv cov nyiaj MoneyGram tuaj, neb tsis them kuv cov nyiaj kuv yuav ntiav cov tas npluaj nplog hauv Phu Xab Vam ko tuaj muab neb raws tom hav qhuav ko na. Yog neb hnov ces kav tsij them kuv cov nyiaj MoneyGram tuaj xwb, yog neb tsis hnov tsis cas, kuv yuav ntiav cov tas npluaj nplog hauv Phu Xab Vam ko. Lawv paub kuv tus pog nyob nram 52 na, Zeb Muas na, thiab tus Nyiaj na, koj tsis tau laig kuv cov nyiaj koj tsa tes rau kuv tag, hais tias ib hnub tom no mas koj ntxeev siab rau kuv mas koj yuav npam koj yuav pluag kuv. Hnub no na, koj pluag kuv, koj txhob coj kuv cov nyiaj mus laig tas, koj laig mas kom koj mob plawv hauv quav koj tuag mus, tus Zeb Muas ib yam na. Es cov niam cov txiv twg twg tus tub hu ua Zeb Muas yuav tus poj laib no na, them kom koj tus tub thiab tus poj laib na them kuv cov nyiaj MoneyGram tuaj na, tsis them txhob tu siab na. Cov niam cov txiv, tus Zeb Muas niam thiab txiv na, kom them cov nyiaj no na. Hnub ib twb hais na, ib tug tub YouTube hais 30 phav dollar, es 20 phav muab txo nqi. Qhov no na, Zeb Muas na, koj tau nrog tus Paj Laib no noj nyiaj noj txiaj, neb noj kuv cov nyiaj tag kom neb mob plab hawv qhuav, neb tsis zoo ua neeg mus. Hnub no na, tag los no, nws pe kuv, nws nuv kuv. Qhov nuv ntawd na, tus Nyiaj Lauj, koj nuv kuv na, kuv nyob nraum no nto phiv koj lub ntsej muag na, koj twb muaj tsaub na, koj niag ntsej muag daj tag, ntsej muag xes tag, cas kuv thiaj tsis paub. Koj muaj tsaub na koj thiaj mas niam, kom kuv txhob yuav koj mas tag ntawd xwb ob hnub xwb. Koj tsis siv mus raws tus Zeb Muas no yuav, cov ntsis tsho tuaj hnav ntawm koj kuv teb xwb na. Koj ua rau koj, koj xa kuv, cas koj mus xa rau tus Zeb Muas ko, koj tseem coj Zeb Muas los nrog koj pw txhua hnub txhua hmo ua niam txiv. Koj tus Paj Laib, koj hnub no koj tsis tau laij kuv cov nyiaj, koj laij kuv cov nyiaj tag mus koj tuag na. Koj yug tus me nyuam ntawm koj mas daig koj ncauj pis kom koj tuag mus. Tus Zeb Muas ib yam, neb xum hauv pes cais noj kuv cov nyiaj, kom neb mob plab hawv quav neb tuag mus neb txhob tau zoo neeg, neb ntseev siab. Tus number ib yog tus Paj Laib Nyiaj Lauj, tus number ob yog tus Pov Yaj Nas Loob, tus number peb yog tus Zeb Muas na, tus plaub ua ntej koj tus txiv na, tsis yog ua Paj Laib li koj dleev hluas nraug koj tus txiv thiaj muab koj ncaws tom lub zos Noom Phwm thiaj ncauj koj tau tus mus nyuj qhuav los xwb. Hnub no koj los ntsib kuv koj tsis tau laij kuv tej nyiaj, hnub no koj laij kuv cov nyiaj, koj txhob nqa kuv cov nyiaj mus laij na, laij mas nrog koj tus txiv Zeb Muas na koj na, neb mob plab hawv quav na, nyiaj hawv quav na, tej ntsis tsho neb hnav tuaj xuv npib ntsis tsho khuam Hmoob ko, Zeb Muas kuv tus xwb na, koj txhob lam hnav na, kuv koj tsam mob kiag li rau koj, es koj mus kho tsis zoo. Mob plab hawv quav Nyiaj Lauj, koj tsis them kuv cov nyiaj tuaj, yog tag kis nag kis koj them kuv cov money gram tuaj ces kuv loj xov muab tej YouTube no lawj tawm, delete tawm kom tag. Koj tsis them, kuv xa nyas rau koj na, kuv mus raws li koj qhov tsa tes nram Vias Cas na. Es hnub no na koj tsa tsib tug ntiv tes lawm, kuv yuav hais raws li koj tsib tug ntiv tes koj tsuas npuaj kuv tag kuv txoj sia, kuv tsis tso koj tseg na. Koj nyob tom hav qhuav ko na, koj khiav tsis dim kuv ntiav tas npluaj nplog tuaj muab koj raws tom ko, them kuv cov nyiaj rov qab kuv rau qhov koj saib tsis taus kuv. Kuv muab nyiaj rau koj kawm txawj kawm ntse, koj coj mus tsoob qau nqi rog ib raug xyov koj tsoob tsis yog tus, twb tsis yog tus Nas Loob Pov Yaj, twb tsis yog tus Zeb, tej npam tseem tshaj ntawd. Koj muab kuv cov nyiaj mus tsis muaj nqis, koj coj kuv cov nyiaj mus tsoob qau nqi rog ib raug xwb. Hnub no kuv paub koj muaj ib tug xais lav uas txiv neej nyob koj xa xov tuaj rau kuv. Kuv paub koj lub qe zoo tshaj. Hnub no koj hnov kuv cov xov na, kav tsij them kuv cov nyiaj tuaj, tsis them ces kuv ntiav tas npluaj nplog hauv Phu Ntxhab Vam tuaj muab koj lawm tom hav qhuav ko na. Txhob khiav na, nyob tid na. Koj hais cov lus tsis zoo kuv, koj tsis tau laij kuv cov nyiaj. Hnub no koj laij kom koj plab tawg nrog koj tus txiv Zeb ko tib si. Cov niam cov txiv nyob tom hav qhuav na, tus twg yog niam yog txiv ntawm tus Zeb Muas na, hais qhia rau na. Hnub no koj tus tub na, mus txob rau tus Paj Laib no na, lawv foom cov lus noj nyiaj noj txiaj nrog tus Paj Laib na, kom noj tag mas plab tawg hawv quav, tsis muaj hnub vas yuav zoo li na. Es kuv hais no yog kab pus koj muaj dab tsi koj hais rau kuv. Koj, tas koj yuav tus thov txim kuv na, haus coffee muab noj qe. Es koj has tas koj yuav Aib Puj no twb yog ib Aib Puj Nrauj los, koj ho paub nws li cas los thaum koj paub ntawd koj tsis paub tas nws yog Puj Nrauj los yog ua cas mas? Yeej muaj tus qhia rau kuv tias nws yog poj nrauj lawm. Ces kuv xav tias zoo no ces kuv tsis xaiv cov nkauj xwb li, kuv lam xaiv niag poj laib nkauj fa no seb puas zoo. Tab sis mus li koj hais ne, mus khaws lus qub poj ces tau lus qub mob xwb. Hais tsis lawm, lus ko tes yeej muaj tseeb os. Nws zoo no, ces nws txoj kev ua poj nkauj fa poj nrauj yeej tsis zoo ne. Thaum nws ua hluas nkauj nyob tom zos Npab Hav tod, nws yeej yog ib niag niv xais tsis zoo. Nws thawj tus txiv nws yuav Hmoob Vaj nyob tom Noom Phwm tod, twb muab nws mos ncawv ntawm txaj, es muaj ib tug dab laug mus pom nws, lawv thiaj muab nws ntes yuam yuav xwb. Tus poj laib no na. Tes txhais tau tas nws tus quas yawg thaum xub thawj yeej tsis yog txaus txaus sab yuav es yuav ho yog muab mos aim es puab pum lawm es puab cia li muab ntes lus rau no xwb mas yog. Li ko na. Ces li kuv hais, yeej sib paub thaum ub los ces xav tias ua poj nrauj thiab ces ntshe yuav ntshe txoj kev yuav maj nrig mas tham ces kuv twb mus rau sab ntuj tim ub 2024 yuav mus rau 2025. Lam caj kuv los ces tab meeg tuaj nyob hauv Phum Xab Vam ko deev hluas nraug, deev tus Nav Loob Pov Yaj ko ua ntej ces thiaj muaj yuam tsaub ces thiaj mus muab kaus, ces Pov Yaj Nav Loob tseem poob tsoob nws lub pim, poob 3 laj 8 thiab ne, tseem poob 3 laj 6 thiab ne, zoo ntawd na. Koj puas paub Pov Yaj tus Nav Loob hov li dluab mas? Tsis tau duab, tab sis hais tias tus Pov Yaj Nav Loob xwb nyob hauv Phum Xab Vam. Yog tham li no mas thiaj muaj tuab neeg paub mas puab yuav qha tuaj rau kuv ntau. Hnub tom no mas tus Xais Lav txiv neej tias tus tij laug na, muaj ib hnub tom no kuv mam xa nws daim duab tuaj koj na, mas tseem tshuav lus yuav tham tom ntej na, brother Kab Pus. Tus Nyiaj Lauj no mas nws tsis them mas tsis tag na. Yog has tas koj tsis yuav no mas tag plaub hab mas, tab sis koj tseem yuav no ces nws yuav tsum tau them tuaj. Es koj has tas koj ua ntaub ntawv lawm no es koj ua ntaub ntawv sib yuav los koj ua ntaub ntawv sib qhab na? Cov ntaub ntawv peb xi ntawd ces ua ntaub ntawv mus sib yuav na, ces ntaub ntawv tab tom xa yuav mus yeej complete ces kuv sab no ces tus kws ua ntawd tuaj ces xa ces tab tom Donald Trump post peb ces kuv ces muab plate tso tim no na. Yog txhob khuam qhov Donald Trump no ces tej ntaub ntawv kuj muab xa mus rau immigration lawm no. Ces hnub no nws paub hais tias Donald Trump ua no ces xum kaj deev hluas nraug, ntxias yus nyiaj noj, txawm tau tsis tau los ntxias noj kom mus kaw tso, es muaj kas coj hluas nraug los pw ua li niam txiv nyob ntawm lub tsev nws xauj ntawd na Kab Pus. Koj tsis xav sab, es tus poj laib na, tus Zeb Muas, koj puas muaj, koj puas yog tus txiv neej yawg ntsia, nws tuaj deev cov tub hluas hauv Phum Xab Vam ko ntawd na, coob li coob xyov tus me nyuam tam sim no muaj hauv plab koj xyov puas yog koj tus na Zeb Muas, koj puas muaj lub qhov muag no na? Ces tam sim no ces nws tab tom hais ib plab me nyuam ntag los? Tab tom hais ib plab me nyuam. Tej zag yuav yog nws li, tej zag kuj yuav yog lwm tus li, lav tsis tau hais, cov puj zoo no ces ncaaj twg nrhav twg li ntag. Yeej li lawv tus Xais Lav txiv neej hais tuaj ne, yawg, koj niam qhov puj Nyaj Lauj no ncaj twg ces lawv hais Looj Tiab mas Nplog hais ces mus xwb os. Cov zoo no ces paub paub tas yuav Hmoob Meskas lawm ces Hmoob Meskas moog tsev teb teb lawm tsis pum li ces yus guarantee muaj quas yawg lawm lauj no ces puab rau sab quas ntxhov ntxhab ces koj los tseem xa nyaj tuab ntwg hab ces yuav qab tsuag tshuaj tuab ntwg xwb ces nrhav ces tuab ntwg xwb. Tib co tham, tib co mus xwb. Tus Xais Lav qab rooj no hais tuaj. Tus Pov Yaj no nws yeej paub tus Zeb Muas no. Lwm tus los nws yeej paub, tib co qhab nab Nav Xab Dees no tseem tshuav ib tug Nav Xab Dees tau deev tib si na. Tsis tau paub npe na. Ces puab ob peb leeg cav thaum nrhab ceg li xwb. Tsis li mas, li ntawd xwb. Yog li ntawd mas puab tub ob peb leeg cav thaum nrhab ceg, Zeb tseem yuav coj mus, Zeb tseem tuag sab yuav li cas. Puab tub muab nrhab ceg txhua tus es nws tseem tuag sab ua neej nrug rau hab los cas. Tus Xais Lav qab rooj nws tham seb Zeb dhau mus khawb kub nws tseem mus deev lwm tus thiab. Ua kab laug laij coob heev yog. Ces Zeb Muas na, Nyob tom Thav Qhuav ko na, muaj ib pab tub rog nyob tom ko, koj tsis tham yuav na. Coj mus rau pab tub rog Pub Thawj thiab Hmoob thiab Nplog tom ko li khiu xwb na. Tsis tas yuav tus poj laib, tsis tas zoo ua poj niam na, yog koj pluag na, tiv tauj kuv na, kuv mam pab yuav poj niam nkauj xwb rau koj na. Koj tsis mus khawb niag poj laib ntxeev siab ko, kuv muab foom tas mas koj nrog nws noj kuv cov nyiaj mas nws kuv tas koj tuag thiab lawm seb lawm. Tus nyiaj loj ib yam na, kom muab plawv hauv quav ib yam na. Hnub no koj muaj tus tsaub ko na, koj yug tus tsaub mas daig koj qhov pim na. Ces kuv nug koj, es koj moog pes tsawg zag rau tid moog ntsib nws lawm txij thaum koj yuav nws lug, los yog koj ntsib nws ua hluas nkauj hluas nraug moog rau tim Thaib teb lug na? Tuaj zag xwb. Moog ib zag nyob tau tsawg hli? Tau peb vij. Peb vij xwb. Peb vij ces peb yog cov ua hauj lwm ces koj mus tes, mus ces tes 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 ntawd koj muab tau ces koj tig rov qab los xwb. Peb vij ces muab has tas ib hmos no koj ua peb nyuam teg no xav yom. Muab laij lej has tas ib hmos koj ua peb. Yog mas muab hais no, kuv tseem kuv tau tsoob nws pim ces kuv twb poob tshaj xyov pes tsawg thauj ntawm qhov peb laj yim na. Tab sis kuv muab laij tas koj ua ib hmos no peb teg ces peb vij no ces yog 21 hnub ces yog 63 zag. Ib peb vij koj ua 63 zag muab khu no 51 teg has tas ua meb caab 51 teg no ces, tsib khu no peb 15 ces rau peb puas, ua peb phaav hab, poob peb phaav hab 50 dua, ua 3150 dua xwb lauj. Yog nws them 20 phaav tuaj rau koj xwb no koj tseem poob pem ntau los. Qhov ntawd ko, qhov kuv tsoob nws ko, qhov xa mus yug nws noj ub no ces tshaj ntawd. Txawm yog tas. Ces ob yawm tid na, ob yawm tid ces poob nyiaj kib xwb ces peb lag rau rau tus Pov Nav Loob Yaj thiab peb lag yim, ho tus Zeb Muas no ces ntshe Zeb Muas kawg tsoob nws tseem ntiav Zeb Muas rab qau peb lag rau thiab. Es muab koj li nyaj cov mus nrhav puab tsoob xwb ne, twb tsis yog nws muab nws nyaj ne. Tseem yog kuv thiaj hais koj tias tus Nav Loob Pov Yaj tseem ruam, cas tsis khaws kuv cov nyiaj tsoob nws kom nws them nqi pim rau Pov Yaj na, nqi pim nqi qau na. Hais ntau koj them kuv cov phev los xwb es thiaj dim na. Tus Nav Loob Pov Yaj tseem ruam na na. Yog koj pum. Yog kawg, tab sis yuav tau ua sab ncaj, tsis ua sab ncaj mej tub pum peb tus Nav Loob dab tsi Moob Xyooj na, yog hu caag no, lus fais nrau tuag na. Yog koj yog Pob Tsuas. Pob Tsuas na yog, tsis pum Pob Tsuas tub tuag los Pob Tsuas li twb yog Nam Maiv Muas muab foom foom es ua tau lub tsev es tsis hlub tsis yuav Nam Maiv Muas lawm es mus yuav lwm tus Maiv Muas muab foom foom es txhaj mus ua tsheb mus taus nroo, tub tsis tsim nyog tuag tub cia li tuag lawm ne, mej yuav tsum xav li no na. Tus Nyiaj Lauj thiab tus Zeb Muas ko ces tsis ntev yuav mus qhov ko tiag. Nyiaj Lauj na, koj hnov kuv cov lus mas koj tsis xav mloog na, tab sis koj yuav tau mloog. Hnub no kuv tig cov lus koj tias koj tsis tau noj kuv tej nyiaj, tsis tau laig kuv tej nyiaj, koj laig kuv tej nyiaj mas nws kuv tas koj tsis tes tuaj tsis tes mas kuv yuav muab koj hais kom ua kua na. Hnub kuv tuag mas tas na, kuv tsis tuag kuv nyob rawv no mas koj tej duab mas kuv muab post xab mas tom TikTok, YouTube kom koj tsis zoo ua neeg na. Cov niam cov txiv nyob tom hav qhuav na, tus poj niam nej tus tub Zeb Muas no yuav na, hu ua Nyiaj Lauj na, tshuav kuv nuj kuv nqi na. Hnov lawm dab tsi mus hais kom them tuaj, hnub them tuaj ces kuv muab tej no lwv kom tag, tsis hnov ntab ntwv dab tsi, yog tsis them ces yeej yuav hnav xab mas ib as thiv yuav tsum muaj ib clip ob clip tawm na, cov niam cov txiv na. Hnov kuv yuav hais rau Zeb Muas na, kuv yuav hais rau koj niam koj txiv na. Koj niam koj txiv tsis coj qhia koj kom mus nrhiav tus nkauj xwb yuav, koj tseem tuaj nrhiav nyiag poj laib tub sab thiab noj luag tej nyiaj tag tseem tias tsis tau laig. Hnub no nej tus nyab no laig kuv cov nyiaj na, hnub no kuv yuav foom phem tshaj plaws na. Koj tus nyab no na, txiav kuv, noj kuv cov nyiaj MoneyGram tag. Koj tus tub pom tias nws tshuav nyiaj ntau ntawm nws tuaj ntxias. Hnub no koj tus tub no na, nej tau txhob yuav tus poj laib no, tshuav luag nuj luag nqi luag muab foom qhov dhem qhov npua, liab qab los muaj, tsoob tom npab phav los muaj. Es koj tus tub no puas muaj lub qhov muag? Qhov muag dig lawm xwb, pluag thiab tuaj cev tes khawm tus poj laib caj dab noj cov nyiaj txom txiaj na. Kuv foom phem npaum no lauj, cov niam cov txiv lauj. Ces kuv nug koj ib lo lus hab, es kuv tub yeej ib txwm has rau saum qhov dlawg tas mej mus yuav quas puj tid tes txhob mus ntaus nthaab ntaus tsev, muab nyaj txag coj mus yuav tsheb cav, yuav tsheb npis koj, ua laj ua teb, yuav vaaj yuav tsev, coj mus nrad kawm ub kawm nuav. Kuv tub yeej ib txwm has hab tub nov ua ntu quas zug lug es koj xaav le caag koj ho yuav xa tej nyaj txag ntawd ntau tag npaum mus rau nws ua lab xwm xuaim kawm, ua lab xwm xuaim tej ntawd mas yawg brother, yog koj xaav le caag koj ho xa nyaj tag npaum le ntawd mus rau nws ua le ntawd a? Kawm tsis tiav thiab thov txim, ok. Nej cov qhuab qha peb ces peb los txoj kev hlub tuag rau lub nceb hov ne. Zoo ntawd na, tab sis kuv tsis tau poob ntau, kuv tsis poob qhov, tsis tau poob sawv kub, tsis tau poob mus tau, kuv twb pom nws yuav ntxeev siab no kuv thiaj tsis yuav rau nws, yog koj pum na. Kuv tsis poob qhov xa mus rau nws yuav noj thiab kom nws mus kawm kev txawj ntse, ces nws tsis muab kuv cov nyiaj mus kawm kev txawj ntse, ces nws muab kuv cov nyiaj mus kawm kev txawj ntse deev tas mas cov tub hluas thiab cov laib nyob hauv Phum Xab Vam ko xwb na. Es kuv thiaj tias tus me nyuam tam sim tus zeb muag coj mus ua me nyuam na, kom muab 10 tawm xyov puas yog zeb muag tus na, rau qhov nws tsoob zeb muag thiab tseem mus tsoob lwm tus nav loob thiab na. Xais lav qab rooj hais li ntawd tuaj na. Kwv tij, tsis paub has lawm, koj muab nyaj rau puab coj mus kawm kev txawj ntse tab sis tsis yog kawm kev txawj ntse, coj mus kawm nrhav ceg xwb, mus kawm nrhav ceg xwb. Puab tau nyaj lawm tes puab tsis paub txuag nyaj os, nyaj tsis yog puab khwv tawm lug, tsis yog puab fws ntsug, tsis yog puab mus tiv tshaav tiv nag tes puab tsis paub txuag os, puab tsis paub hlub yug os. Ces puab tsuas yim tau siv xwb os, tab sis koj yuav tau ib xyoos tawm xwb es koj poob 30 phaav no ces ntau lawm lauj, ib xyoos tawm xwb koj poob 30 phaav na, koj muab xaav na, ib hlis twg koj poob li 3 phaav tawm lawm, 3 phaav tej hov lawm. Los tom no kuv yeej quaj lawm, ces yeej muaj xais lav qab rooj tuaj lawm ces nws thiaj tsis tau sawv kub thiab mus tau. Nws mas yog kom faj nyiaj xuv mus mas mus yuav sawv kub mas sawv kub 5 npaj, ces tam sim raug ze 10 phaav, koj pum ib npaj, ib npaj no kim lawm, ib npaj zoo nkaus 4 phaav los yog li cas xwb. Ces no ces nws hais tias kom faj nyiaj xuv mus ces yus twb paub nws lub qe ntxeev siab ntawd lawm ces yus thiaj li stop. Ces yog tseem muab cov no mus thiab mas haj yam, tab sis txawm li cas xwb peem, Nyiaj Lauj na, koj txhob pw tsaug zog na, kuv yuav tso tub ceev xwm Nplog tuaj muab koj laws tom hav qhuav ko na. Koj txhob khiav na, koj txhob khiav nkag zoo na, koj mus noj nplooj hmab nplooj ntoo tsis tau na, koj mus ua caj fab tsis tau na. Hnub no koj muaj ib plab tsaub li ko na, xyov puas yog tus tsaub koj leej txiv zeb muag pluag txom txom nyem li ko na, es yuav tuaj kaum koj noj na, tej nyiaj no koj txhob coj mus noj. Koj noj tag koj mob plab quav tus zeb muag ib yam na, neb txhob muab kuv cov nyiaj koj noj tsim koj lub neej na. Neb xa tuaj na, neb tsis xa tuaj mas kuv yuav muab neb hais kom ua kua na. Es kuv hais no, tij laug Kab Pus, koj muaj dab tsi koj nrog kuv tham. Kuv tias kuv tsuas noog li ntawd xwb, kuv xav tas koj twb kawm tau ib qho kev kawm li no lawm ces muab pav qha li no rau saum qhov dlawg paub kom saum qhov dlawg kawm koj zaj lug nruag nuav hab es tsi txhob muab coj moog ua ntxiv lawm es kuv tsi muaj lug noog lawm, kuv tsuas noog koj ob peb sob le ntawd xwb ces thaam le nuav tsi saib koj puas muaj dab tsi ntxiv, tsi muaj no ces ib xaum le nuav. Kuv xav tias brother, kuv tham rau peb cov thaub laus thiab cov nkauj nrab mas kuv tsis tham, kuv tham rau peb cov thaub laus. Txij hnub no mus na, thaub laus na, zoo li koj thiab kuv tsis hais cov lus hluas ib yam, nej yuav tau nqa ib lub bom, napalm bom mus thiab os. Nej tau tsav lub B-2 na, es kom nqa lub npoo 30 phaus ntawd na, kom pov mus mas kom lub npoo ntawd mas nws muaj qhov mus ci es mus kom tob tshaj ntawd thiab, kab pum na. Zoo li yav tag los muaj ib yawm has nws nqa lub T-28 nqa ob lub npoo npib na puas yog? Ob lub ko xwb tsis txaus na. Ob lub tsis txaus los? B-2 lub npoo mas 2000 phaus, lub 2000 phaus puas yog? Lub caug saum no mus txog ntawd tseem muaj kas kiv li lub tus qau nyuv mus kom tob tshaj mus kom raug tawm thiab mus ceem. Kuv hais li ntawd xwb yog kab pum. Ua li ntawd mas yog ntawd ces ua tsaug, muaj dab tsi mam sib hu. Koj muab daim duab ntawm ko tso, daim duab ntawm ko ces xuv ntawm ko, tus txiv hnav cev ntawm ko ces yog kuv tej nyiaj tej txiaj xwb na, koj seb tseem muab kuv tej tsis rho ko hnav tuaj ntawm ko puas paub txaj muag na Zeb Muas. Koj tsis muaj dab tsi na. Hnub no koj tuaj hais tshoob tom npab hav tod na, tseem yog kuv tej nyiaj ntiav tej tsheb tuaj xwb. Koj hais diam tawm tuaj peb sib cav saum YouTube no xwb tiag, tus hnav loob Pov Yaj li yam, Zeb Muas li yam, ho nws tus txiv thawj tug yuav tom lub zos Noom Phwm tod na, tawm tuaj peb muab tus poj laib no rhuav kom kawg, tus poj laib no tsoob qau tus Hmoob Vaj, tsoob qau kuv, tsoob qau tus Hmoob Yaj, tsoob qau tus Hmoob Muas, tus poj laib na, es nws noj kuv nyiaj tag nyiaj na, koj noj kuv nyiaj tag pom koj plab tawg koj tsis tau lais tuaj nyiaj no, koj lais kuv tej nyiaj coj mus ua neej, koj tsis tas muab kuv tej nyiaj mus lais kom koj plab tawg nrog koj tus txiv Zeb Muas no nyob hauv lub zos Hav Qhuav no na. Cov niam cov txiv, cov nkauj cov muam tus twg nyob hauv Hav Qhuav na, ceeb pus xes li Thaib hais tuaj, yuav muaj khoom plig hais kom ntsia nws lub ntsej muag hnub no ne. Nej tus nab Nyiaj Lauj nej yuav tom npab hav los na, hnub no lawv tsib tej nyiaj lawv tso tas npluaj tub ceev xwm tuaj raws na, kav tsij them zoo zoo mus, tsam lawv tuaj txog ces lawv nrig ncaws taw rau ces mus tom qhov taub tso mas hais. Ua li puas tas koj hais ib clip na, koj puas tau sab na, es kuv hais li ntawd xwb ua tsaug. Ok, ua li hov mas, sib ntsib dlua. Yog kwv tij Hmoob teeb meem tes tsis paub xaus, tab sis txawm li caag los xij peem, nyag laus nyag lawm tes kwv tij Hmoob, yus qhuab qha luag tes luag tas yus phem phem, yus tshev tshev luag, yus thuam thuam luag. Tes ces nyag qhuab qha nyag tus kheej es txhaj paub. Yog kwv tij nuav los nws kuj nrug kuv tham tham dlua lug lawm hab nws yeej paub kawg hab kom sov caag nws tseem mus mag ntxab hab. Kwv tij Hmoob tsis paub li lus, mag ib zag xwb txaus lawm, sov caag yuav mus mag pes tsawg zag los tsis txaus, tsis paub kawm tsis tau li hab. Yog ua caag lam yog ib tug nam puj zoo zoo nkauj es ntxim ntxim qaab kua li kws Muas Thoj tus hab los tse, Muas Thoj tus mas zoo nkauj os, khoom los ntshaw nchaav os. Ua nam nuav kuv saib khoom yuav qav neeg tsis zoo nkauj hab. Ces yuav poob txug 30 tawm phav nyaj tsis tsim nyog kwv tij Hmoob. Yog xyov yuav ua caag, caag peb yuav txawj txawj mus yuav quav puj tiv rau puab tsoob ua luaj li yog ua caag. Tso tseg, txhob moog npaav lub es kws yuav 100 tsav yaam rau puab es kom puab zoo zoo sab es puab txhaj le qaug sab rau yug es puab txhaj paub tas yug yog tuab neeg muaj nyaj no ces puab txhaj le suv sab nrug yug ua neej. Qhov nuav yog qhov yuam kev, tab tom moog txhawb kom puab tsiv yug ntag os kwv tij Hmoob. Yog koj tsis txhob yuav nyuas ub nyuas nuav li ces puab tsis tau ib yaam dlaab quas tsi li ces puab ua tag uv ces tau tuaj teb chaws nuav hab. Kuv muab tham le nuav rau peb suav qhua dlawg noog xwb, tham tham yav tag lug tham ntau dlhau lawm ces yuav le nuav xwb kwv tij Hmoob. Es peb mam sib ntsib dlua na, ua tsaug ntau. Ok, nyob zoo ib tsoom kwv tij neej tsaa suav dlawg leej twg muaj lub sab dlawb sab zoo paab moog txhawb nqaa yawm xib fwb Cog Ruaj Lis na. Nwg tshooj YouTube hu le nuav na, hu ua tas Khij Ciam Npai Cog Ruaj no na. Khij Ciam Npai Cog Ruaj. Mas Cog Ruaj kuj yog ib yawm xib fwb kws moog ntseeg Vaajtswv ntev lug lawm. Tab sis nwg ntseeg Vaajtswv mas nwg ntseeg kev ncaaj kev nceeg xwb os, nwg tsi ntseeg le kws lwm tug xib fwb es dlaag npaum ub npaum nuav. Nwg kuj tseem lug thuam tug txiv dlev Txawj Teev puab, vim rua qhov puab dlaag noj dlaag haus, puab coj tsi ncaaj. Nwg tub tseem lug thuam. Hab tug xib fwb Cog Ruaj Lis nuav mas nwg moog ua xib fwb qha Vaaj Lug Kub, qha kev zoo rua tuab neeg kawm, tab sis nwg tseem moog ua hauj lwm nuav, nwg tseem moog tsaav truck ua hauj lwm, nwg tsi yog lug noj nyaj ib feem kaum. Kwv tij Moob, ho zoo nkaus le kws txiv dlev Txawj Teev puab cov hov mas puab dlaag noj qhov ib feem kaum xwb, puab tsi moog ua hauj lwm. Es leej twg xaav paub kev ua neej ntseeg Vaajtswv coj zoo, moog paab txhawb nqaa xib fwb Cog Ruaj tshooj YouTube na, paab moog subscribe hab paab moog caum txuj kev qhuab qha nyob rua nwg tshooj YouTube. Ok, nyob zoo dlua ib tsoom phooj ywg suav dlawg, zoo sab ntau na. Tig mej lub caij lub nyoog lug koom nrug rua tug nam tsev nuav na. Nwg has rua kuv na, nwg tas nwg tshooj YouTube qub tuag lawm, es nwg ua dlua tshooj tshab lawm, es tshooj tshab nuav nuav tes yog tshooj ntawm nuav no na. Suag Kaj Saib no, tsi paub tas nwg sau tas Kaj Siab Kaj Sab los yog ua le caag, tab sis mas nwg ho sau tsi raug los yog ua caag, tab sis nwg sau tas Suag Kaj Saib no na. Es nwg yog tug muam kws nwg ua tshooj YouTube has tas Moob Nub Poob no na. Nwg tshooj YouTube qub ho tuag lawm ces ua tsi laib rov qaab lug lawm ces nwg txhaj le moog tsim dlua tshooj tshab ntawm nuav lug lawm. Es yog mej cov kws txheeb ze nwg los yog ib txwm caum caum nwg no tes mej rov qaab moog subscribe nwg dlua nyob rua ntawm tshooj tshab nuav es moog noog nwg thaam lug no na. Es nwg muab tshaaj rua suav quas dlawg paub le ntawd. Yog leej twg ho muaj lub sab dlawb sab zoo los kuj ho moog caum hab. Puab cov tuab neeg quas laug lawm ces puab thaam lug quas laug rua suav quas dlawg noog, thaam le nuav rua peb suav quas dlawg paub na. Suag Kaj Saib no na. Ua tsaug ntau. Ok, nyob zoo ib tsoom phooj ywg suav dlawg, zoo sab ntau na, tig mej lub caij lub nyoog lug koom nrug rua kuv Nam Kab Pum toj sab. Es mej cov phooj ywg kws muaj lub sab dlawb sab zoo na, paab moog txhawb nqaa, moog saib, hab moog subscribe yawm phooj ywg nuav tshooj YouTube na. Nwg tshooj YouTube hu ua Ntxhais Moob Pictures no na. Daim duab zoo le kws qhov mej pum nuav. Es nwg yog ib tug tuab neeg kws txawj txawj thaij duab na, nwg thaij tau duab zoo zoo heev. Nwg moog thaij tau cov ntxhais seev cev dance no na yom, mas puab txawj txawj dance na. Es yog mej leej twg muaj ntxhais xaav moog xyum kev lam voos, moog seev cev kom puab txawj no los paab moog subscribe hab moog txhawb nqaa moog saib. Nwg cov es kws nwg thaij nuav, mej cov me nyuam txhaj le xyum tau qhov es kws moog seev cev kom zoo luag txhaj nyam na kwv tij Moob. Es peb ua tuab neeg nyob tes nyag muaj nyag tswv yim os. Nwg le tes nwg lub tswv yim yog moog thaij tej tuab neeg seev cev hab nwg yog ib tug professional thaij movie thaij duab na, tes nwg txawj txawj thaij ces nwg thaij tau zoo zoo tsi tshee, tsi mob qhov muag. Muaj ib txha mas lam taug lam thaij xwb tes mej saib mob mob qhov muag, tab sis nwg le nwg txawj txawj thaij ces tsi mob qhov muag na. Qha le nuav rua mej suav dlawg paub. Es paab moog txhawb nqaa yawg hab na, tso dlua ib zag ntxiv na, Ntxhais Moob Pictures na, zoo le qhov nuav na. Nwg thaij cov zoo zoo le huv qaab no. Ua tsaug ntau.